Hai guys, welcome to my YouTube channel. Terima kasih kalian sudah memilih channel ini. Jangan lupa kalian like, comment, share, dan jangan lupa kalian subscribe. Yang paling penting adalah menyalakan notifikasi loncengnya supaya kalian tahu konten terbaru di channel YouTube ini. Happy watching! Halo Winners, ketemu lagi sama aku Ayu Saraswati. Kali ini aku akan mukbang tentang mie kober. Mie kober, kan? Mie kober itu tidak jarang lagi didengar oleh semua orang di Bali. Kali ini aku akan mukbang, dan semoga mukbang berdoa dulu ya. Selesai, sebelum aku mukbang, aku mau minum dulu. Siap. Oke, Winners, ini adalah mie kobernya. Ini ada udang rambutan, ini ada pangsitnya, ini timun, itu sausnya, dan ini nasinya. A few moments later. Oke, itu tadi dari aku. Sekarang aku makan dulu ya. Ini banyak loh. Banyak banget. Ini sayur. Ini makan. Hai kamu. Iya, kamu yang belum subscribe channel ini, aku hitung sampai 3 ya. 1, 2, 3. Makasih. Mulutku udah berminyak loh. Nggak kuat. Oh iya, aku lupa. Ada sausnya loh, guys. Little longer than a few minutes later. Gonna push me away, that's it. When you say you love me, that made me crazy. Here we go again. Yeah. Don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going nowhere without a fight. You can't be reasoned with dumb being polite. I told you 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 times. Haven't I made it obvious? Oke guys, aku nyerah. Aku nggak kuat dengan cobaan ini.
Makasih ya udah nonton aku. Why don't you just meet me in the middle? I'm losing